Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no los yog tag kis no sawv ntxov niam Tsuj Teev tuaj coj kuv niam mus noj mov na. Txhob coj kuv niam mus noj mov, peb mus ua ke na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Pab las. Tias yog niam tais nyob ze mas ntshe txoj kev yog niam tais, tiam sis yog niam tais nyob deb ua li no. Coj mus noj ib pluag mov, thwm ua kev zoo siab thiab muaj lo lus ua tsaug hais tias nim no txawm xeev Xwm Yaj tsis tau los txog rau ntawm zos no es tsis tau coj xeev Xwm Yaj mus noj ib pluag mov los nws niam twb los txog lawm ces yuav coj nws niam mus noj ib pluag mov ua ke thiab kom nws niam ho los pom niam Tsuj Teev thiab Tsuj Teev nkawd lub tsev no na. Es peb sawv daws mus saib ua ke. Peb mus saib ua ke na. Ua ntawd mas. Zoo siab os dab laug, hnub no koj niam los txog kuv coj koj niam los saib peb lub tsev os, los saib peb cov niam tub. Txom txom nyem lub niag tsev. Nej puas pom peb os? Niam Tsuj Teev kuj tau zoo siab kawg nkaus, tsis yog tu siab ho yog zoo siab kawg nkaus, tsis pom qab hais lo twg ces kua muag thiaj li tau tawm xwb. Es coj peb los saib li no, peb sawv daws sib cog saib mus lawm tom ntej thaum pib mus txog thaum xaus. Tus no yog Nkauj Iab na, Nkauj Iab kuj los nram hoo mom los. Ib yam nkaus yog ib phaum, peb yeej noj sib tw noj pas laus. Peb yeej mob yam nkaus, peb sib tw noj pas laus. Ho zaum zaum koj lub pob muag lawm. Tus no yog Nkauj Iab, Nkauj Iab kuj los nram hoo maum los, Nkauj Iab kuj los nyob li no lawm thiab na. Es muab Nkauj Iab tso tso li no rau nej sawv daws pom cov me phooj ywg. Nkauj Iab txoj hmoo kuj zoo kawg thiab Nkauj Iab txoj kev thov nyob rau hauv YouTube los kuj muaj cov noob Hmoob los yog phooj ywg Hmoob siab dawb siab zoo, ib leeg kuj pab rub ib qho, los yog ib leeg kuj pab ib qho nyiaj rub Nkauj Iab tes, Nkauj Iab thiaj li muaj hnub no thiab. Nkauj Iab kuj los nyob muaj zog luag ntxhi li no na. Txog sij hawm ces rov mus tso tshuaj. Ces tso tso Nkauj Iab li no rau nej saib na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej sawv daws ho raws raws saib thiab. Tus no yog Xeev Xwm Yaj niam na, nws tuaj tim teb chaws Amelikas tuaj. Nws tus tub Xeev Xwm Yaj muaj lub siab dawb siab zoo, kuj pab tau nyiaj tau txiaj yam tsim nyog los rau niam Tsuj Teev nkawd kho nkawd tus me ntxhais Nkauj Iab, ces nws ho tuaj txog ze rau ntawm no niam Tsuj Teev nkawd thiaj li coj nws los noj ib pluag mov no. Peb sawv daws mus saib saib. Xwm Yaj niam tau hais lo lus zoo zoo rau niam Tsuj Teev thiab Tsuj Teev nkawd na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob tim mas. Tsis noj ntag. Txhua leej txhua tus lawm. Nej tsis laus thiab zoo nkaus li uas kuv hais, yog nej txhob los nyob teb chaws no es nyob twj ywm, peb noj mov no nyob lub teb chaws nqaij qaib, lub nyuj ntev dua tas os. Qab kawg nkaus li no na. Noj ib co kua taub tsuag, ib co nqaij qaib. Kawg li os. Peb nyob rau teb chaws no ces cov muaj rooj ntoo noj li no tsawg yim thiab xwb yog. Rooj hlau yog qis qis ne. Mas hais hauv no, mas hais hauv no koj tsis noj, koj tsis noj. Peb noj mov ua ke na. Ib yam kuv hais niag nyuam no yog yus muaj phaj nyaj no phim ib tse no, twb noj ib yam yus phaj nyaj. Nyias muaj nyias cev os. Nyias muaj nyias nqaij nyias tawv. Ua li coj nram hoo mas ib leeg tas li tias tej niam tais niam laus niam hluas puas muaj tus mob kuv tias mas tas kiag tej poj tej yog los mus rau nej os. Kuv hais rau nej, muab hais npaj no los Nkauj Iab kuj pom kab tib kawg lawm mas. Twb ua li es kuv hais peb niam os pham ua peb tom lawm thiab muab hais pom kab tib kawg os. Tias lawv yog neeg hluas ces lawv zoo no, cov phais nrog nkauj muas no na es no, yog tej tug tsis zoo rov qab tuaj nrad ces cov neeg laus li peb no yog mob ces laus ib thawj ntau ntxiv lawm yom. Tiam sis lawv tseem yog nyuam yaus ces lawv mob los zoo nkaus lawv tseem nyob tus cwj pwm qub ho cov laus twb yog mob ntev li no mas kuv tias ntshe laus heev. Muaj ib niag niam tais ntxuav mob mob no rov qab tuaj. Peb noj tshais tas lawm ces nim no peb yuav los mus tsev lawm. Peb yuav los mus tsev lawm. Li kuv hais rau kuv niag ntxhais, kuv los ces kuv los tab kaum nej xwb os, kuv rov lawm ces yeej tsis tau noj tau haus na mas. Tsev, tsev lawm na. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na, peb los sib ntsib li no xwb. Muaj lus ua tsaug ntau nej na.